Kumurekerea gwodi ya bomba baborabu ase bunge ya machoge barabu aniga serikali ya kaunti ya Kisii insi omugabana Simbarati yaenekeirie ogwikiraniwa kwa magendero ao ase chinsemo chinyinge ase gwodi eye ase nsemo yobochanu okwagachwa we dispensary ya Mugonga nigati ya biri ya serikali eye egokora gukinie birengo byobochanu ekerobo igo dispensary ya gasabakwa egendete kwagachwa ase Fesien Tangani yobwagachiobo ase nsemo yechisemi anige serikali ya bekiromokia kwene kyobwagachi webirasi bya ICD ase chiskuru ao egati ya beskuru yoboroso ya Magenge SDA eskuru yoboroso ya Liombasa DOK eskuru yoboroso ya Kemoreko MFA naboiga eskuru yoboroso ya Oroche yoboigo ya gachirwe nyumba yobochenu chipara ase wodi ya bomba baborabu na chirochonigo chire libagali nene asokoro isigwa bunabono epara ya Liosoro magalesi guta SDA yobomenyi bakoenekie ya Lengembe korende gesokoro isigwa ya konyire mono kigima ase bakwireneria buya oburai bwayo mugabana Simbarati asokora magendero koenekigwe nsemeye iga ase pale visi za kolire ando tokonyire sane gangimbe lakini boniga igere buya chonsi para ro sitanjigwa cha tokonyire Beatrice otokonyire ase pale na Simba pale ya Lengembe nyaringe kunyara goeteka lakini boniga yabeire ngiya bana bango ike skuru kubakoira no kubuga mugondo bakuru lakini bono yabeire buya toko mwakira ngambia na Simbarati tutoko mwene linambia mono agenderere na ari chikura au na ubakoira batomente go chimotu wake bona go chiagu ntoko manyege ko gendere twa mwene linambia mono pare troche mbia na ndagendere konyementa mono Beatrice na Simbarati barosi kabisa na ndaba mente chikura na to kwa chonsi pi igatie chipara chinde chialemirwe na koroisigwa ngamone para ya Junction Matongo Bridge mukara SDA kona Liombasa epara ya Mandera Bwondali lya Nyancha bere SDA Kerenyo epara ya Nyagatoke epara ya Ndereti Gitale lya Tinda Magena Market Ring Road igatie chinde